yr ofidiliad, fel Michelwy, a dwi wedi cael ei nobi I wobr Dewi Sant dan y grŵp pobl ifanc. Mae Liam paratoi fynd I seremoni arbennig I ddathlu rai o bobl fwyaf dewr a disglaw Cymru. Cafodd ei henwebu gan ei mam fel ffordd o ddiolch iddi am ei chymorth yn ystod cyfnod anodd iawn i'r teulu. Nath mam yn wybu fi oherwydd digwyddiad traumatic pryd o'n ni'n blentyn. Oedd dat yn rhoi domestic abuse iddyn ni. Ac gyda fi frawd hefyd sydd efo anghenion arbennig a mae yna lot o waith o fo sydd yn gwrdd y gwerchod. Lot ac o'n i fo fy mrawd mwy afrydd fe'r amser o'n i'n rili cael amser hyd yn heili ac ffrindiau fy bethau fel la. Nes di lwyddo I allu mynd nôl i'r ysgol a gorffen yr ysgol ar ôl o hyn a ddigwyddodd. Faint o her oedd hynny? O'n i'n nerfus mynd nôl i'r ysgol. O'n i'n eisiau mynd i'r ysgol ond o'n i'n meddwl o'n well i fi fynd i'r ysgol, mae'n saffach I fi bod yn ysgol, so eisiau ysgol. Nath parent blwyddyn oedd I fyny at y fi a jyst dweud siog sgwrs yr bath jyst tyd yma, dwi'n mai chdi. Ond ydym pryd o dyddia fi mynd yr anoddach, o'n i wedi gorfod mynd at rhywun yr ysgol, jyst cael sgwrs o fyna, colli un o'r lei wersi, ond fwy na hynna, nes I jyst cadw mlaen. Gwobrau Cenedlaethol I Gymru yw Gwobrau Dewi Sant. Maen nhw'n ffordd o gydnabod llwyddiannau pobl Cymru. Ac mae Lia wedi cyrraedd y tri olaf ar gyfer y wobr I bobl ifanc. Prif Weinidog Cymru sy'n dewis yr enillydd mewn seremoni arbennig yng Nghaerdydd Nos y Fory. Mae'n teimlo'n arbennig iawn, special, ac o'n i'n disgwyl oedd o'n just surprise llwyr, ac a dwi'n teimlo'n excited mynd nôl lawr I Gaerdydd a gofyn y thygwydd. I unrhyw un sy'n gwylio sydd falle yn mynd trwy rhywbeth tebyg i'r hyn I ti di mynd trwy ddo, beth byddai dy neges di iddyn nhw? Mae hynny nhw wedi deithio nhw paid o deud yn eib, ond dwi'n sylweddol I fan, a dwi'n dyfaru nes I ddim deud I rhywun, cos sy'n bywyd wedi bod lot gwell dipyn o blynyddoedd yn ôl, ond just unrhyw un sy'n mynd trwy ddo fo, just deudwch chi rhywun, ddeitha helpu chi, a fe ti ddeud chi lot gwell, a eith bywyd oedd yn awsach, ddech chi fel ddech chi'n mynd ymlaen fod yn apusach.